Japanese Korean Manipur ucek imungda laibani imungda thambani machani pictuni sana joti taragi kharaijina muthakta thamagadi hodona kaina chabaro aldagi kanmungna mudrana tawbani aji nungsa sare nungsa mata nungsa puthopirage samna nimit tramangani kunmukti cheksinna samna thambiba mathau tai hojik mai muthalage aduga mapangi nungsada nature heat sida khara amuk thamage horen nungdang warambo nungsa phangiboti mapanda thamani amuk mai muthathre aduga nungsada amuk thoge balapsi pagi samna hapani samna hapani ju samna taraji ku khairaga fullaga samna balap changni mom sam thambani aduga sina horen nungdangda thammanaba samna thamage thanamage ajik puthoklage sa topak tang di wale samana nungti gi thamdoi ba mitram ngani rom